Pakhala pakumveka mphekesera kuti Diamond Platnumz ndi olemera kuposa Davido. Mu video imene tikhale tikukupasirani tikhala tikufufuza kuti tione kuti kodi munthu wachuma kwambiri ndi ndani pakati pa Diamond komanso Davido. Zina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Diamond Platnumz amene dzina lake lenileni la pansongo ndi Nasib Abdul Juma Isaac. Iyeyo anabadwa pa 2 Oktoba mchaka cha 1989. Anabadwira mdziko la Tanzania mu mzinda wa Tandale ku Dar es Salaam. Diamond anayamba kuimba mchaka cha 2006. Diamond ndi oimba komanso ovina. Iyeyo amapanganso mabizinesi osiyanasiyana. Kuimba ndi imbali imodzi ya moyo wake imene amapezera ndalama, ndipo ndi mmodzi mwa oimba ochita bwino kwambiri muno mu Africa, ndiponso ndi oimba olipiridwa kwambiri ku mmawa kwa Africa. Kuphatikiza apo, channel chake cha YouTube chili ndi ma views oposa 1 billion zimene zimaonjezera kutchuka kwake ku malo osiyanasiyana. Kupatula nyimbo, Diamond ali ndi njira zambiri zopezera chuma. Iyeyo ndi mwini wa Wasafi Classic Baby kapena kuti WCB imene imachita manage oyimba. Iyeyo amathandiza oyimba ochuluka, ndipo oyimba ambiri amakayimba nyimbo zawo kumeneko. Iyeyunso amayang'anira TV komanso radio kumeneko ku Tanzania. Iyeyo ali ndi website ya Wasafi Bet App imene imaonjezera mphamvu zake ku nkhani zokhuzana ndi music chifukwa chokuti imamubwereseranso ndalama. Iyeyo alinso ndi social media page imene ili very successful. Alinso ndi maubale ochuluka odziwika bwino kwambiri mdziko la Tanzania ngakhale kunja kwa Tanzania. Nyimbo za Diamond sikuti zimangodziwika chifukwa chokuti zimakhala mahiti, komanso mastyle akavinidwe yake amakhala ake. Mchaka cha 2021 Diamond Platnumz anagula galimoto ya mtundu wa Rolls Royce Cullinan imene panopa pansika ili pa mtengo wa 972 million Malawi kwacha. Iyeyo alinso ndi galimoto wa mtundu wa SUV imene anagula pa mtengo wa 711 million kwacha. Alinso ndi Rolls Royce Phantom pa mtengo wa 740